So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the Mother Earth and say Atharva Shirsha. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to, your whole thing is going to be very nice. Ganesha. Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyaksham Tattvamasi Tvameva Kevalam Kartasi Tvameva Kevalam Bhartasi Tvameva Kevalam Hartasi Tvameva Sarvam Khalvidam Brahmasi Tvam Sakshadatmasi Nityam Vritam Vachmi Satyam Vachmi Avatvam Mam Avavaktaram Avashrotaram Avadhataram Avadhataram Avanuchanamavshishyam Avapashchatat Avapurastat Avottaratat Avadakshinatat Avachordvatat Avadharatat Sarvato Mam Pahi Pahi Samantat Tvam Manmaya Tvam Chinmaya Tvam Anandamaya Tvam Brahmaya Tvam Satchitananda Dvitiyosi Tvam Pratyaksham Brahmasi Tvam Jnanamayo Vijnanamayosi Sarvam Jagadidam Tvatto Jayate Sarvam Jagadidam Tvatta Tishtati Sarvam Jagadidam Tvayi Layameshyati Sarvam Jagadidam Tvayi Pratyeti Tvam Bhumirapo Nalo Nilo Namaha Tvam Chatvari Vaspadani Tvam Gunatrayatitah Tvam Grihatrayatitah Tvam Kalatrayatitah Tvam Vasthasthitosi Nityam Tvam Shaktitrayatmakah Tvam Yogino Dhyayanti Nityam Tvam Brahma Tvam Vishnu Tvam Rudra Tvam Indra Tvam Agni Tvam Vayu Tvam Surya Tvam Chandrama Tvam Brahma Bhupurva Svarom Karnadim Purva Mucharya Karnadim Tadantaram Anuswara Paratkarah Ardhendu Lasitam Karina Viddam Etatta Manuswarupam Rakaro Purvarupam Akaro Madhyam Rupam Anuswara Shantarupam Binduruttarupam Nada Sandhanam Saurita Sandhi Vaisha Ganesha Vidya Ganaka Rishi Nisre Gayatri Chandaha Om Netaya Namaha Om Ganapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Danti Prachodayat Ekadantam Chaturahastam Pashamankushadharanam Radam cha varadam hastair bibranam mushaka dhvajam raktam lambodaram shurpakarnakam raktavasasam raktagandhanuliptangam raktapushpai supujitam. भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणम् अच्युतम् आविर्भूतं सृष्टयादौ देह पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं संयोगी योगिनां वरः। नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमो प्रथमपतये नमस्तेस्तु लम्बोदराय एकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः। साक्षात् श्री गणेश जी श्री निर्मला देवी नमो नमः।